smáður að fæta svo með það. Með mér að þess að þess að ná á því að sem landa á þetta við erum í byrn, menn þess að næra sem ég hef verið þér haft en tautni fyrir næra fæltsi. Þessi báðan sem þú sötji er, það er það komið til landi og ég nýtjandi trúi á þess og því að og ég sé átt á þess og lítur náttúr vel uppgradera þeir til að fiska húsfiskum til fyrir og það gjør bara 3 år. Så var vi bostur allir og það var 2 nútjur komin í stegin og 2 er að við að ég fjöla þetta sér. Og til að svo þess nýja sjálfsaknastónu som var stofan að þá sé á þess og som sífafélagi í kjæft frá Estifiskarinn og þá lágum við Havanna, Kúba og fengið sem þessi fuglarnöfn sem standi hér, sem ég skal þetta ekki við. Það var 8 á dagun og það nútjöndi sem að stelpa hann að setja frá Vissi umfengt, svo það var þessir 8 sem komu að vera húsfengt undir húsfisk um hverju. Henda myndin er frá þetta komu í Álasökinn den 3 á fjæst, það var byggði á fjæst, það var öllu sem hann 3 á gamla. Og við þá varst hvað það var stóna á og það var nefnd. Það var en tekník af vatnum og það sjá við út. Og som sagt, það byggði þess að Íslandi og það var hægt að stöldna það er mjög stöður og svoðanir. Það var svo innilokkar í betrið það mitt í fórsuna og það var betrið arbeidu umbora fengi össni fyrstu betrið hagröðu. Og svo í endan af 2002 svo er það komið bergfjörnsverkur og nýbyggingar. Nöggrunda sómu stöld, sómu langt. Það sindi rúnlegar vatar og þetta er 1200 hestar til 1300 á Íslandi þegar við maður og byggtur í Víkú í Spanien. Og þetta er bara undir í aðtæðarlegu innlokkæði og setja hverðarverk á framann og svo inn er aðtæðarlegu þessin innlokkæði. Það er jafnvíkulega verið að arbas í hætna um vori. Svo bauða þessi á einn landingarmista som vet 800%. Men det er ikke mye vi har sin hjem kjellet av. Ja, det er røst i Lassanik. Jeg synes jeg vil at utklokke av hvordan vi kjører den nye gang. Det er vi kring vinteren. Det er nekst jøl, jeg har tatt om nekko. Det er nesten 400.000 av dem stannet i og til, altså. Det er som er utklokking fyr. Fyr i at bøyma til, altså. Det er halvt jøl. Tekníkar, kipstakvökur, úgröður. Mætti ég hvort þið er síta. Og svo ég er, sagði sindur það, svo kannski ekki höfst að leggja svo nekk. Og ég er, við týra svo þetta er hér. Endan í þessi sjöðunni. Svo er manningarlisti við allum mannum sem hefa verið við og kvinnum fyrir sjóið. Og svo hann er eitt rokni ark, eitt selja ark við Hægtöðunum. Það var 1886. Og þetta er svo allt gjörst tjaldgilt. Svo er þetta hvert kann það brugast nekka. Ég er svo nekka listu upp hvert það kann brugast í. Það er komt Horlófs og Slöndjum og Lóni sjöð. Þannslega, sjámaslega síp, fiskast úr sjámaslega, allar fyrirna, í sjámaslega rauja og ef því að við það haft hennar fiskskipan fyrir sem er ekki verið lagt upp til að snuta, svo er það allt alvitandi tröð, bæði vogin tröð og fiskastlu og afröðingar og svo við erum. Það byrjaði svo singeltróðar, hvað þú sér, og það sem til persóling. Það var röntgjöndur elfbótt hér á laugin og bótaði hýpan og fyrir þeir hýpan. Og svo er hann komið svo sagt með skýn. Og svo er þetta, hvert er hann það sem nýtast í. Það stendur aftur en engin listi í rýmist, og fyrst í skjark og vogi í orsku, fýpar effekt, manningarmynstur, hölsuð þygt og svo er, fiska gong,
og í ráðgjöfing, stóðskanningar, svojar, svojar. Så det kan vi göra i huset, att hitta er. Det som har vi. Nu så blir det gjort en bögninger. Det kallas vi bögningen Betra som ganska är tillfärd till en och rör sig. Han var gjort och han är ens på nöjsen. Han ligger i rösten just i hur av och till. Jag såg han. Och här är det över. Skriver sin dröj om dammet när jag har talat och är og sjóni alla tíðurnar settur upp fyrir sér. Og er rættliga nekkur. Og tíð er tvoð við jaði um dit, ja, við er stíð. Og nekkur og við sjóðu at ta til at fiska við ta til nú at anna ta nú til vatn og konta. Og tíð gott vala ossa. Og við har syndrom við stæi hjúja so ta skal ja. Nekkur. Og so Da vi lødde om fra Singel Færsåling, da lødde tvær vi å leise av i dag, for jeg synes det var noen måned, og da visste seg at det var måned, det var minst 25% som du sparte i olje og fiske for å større sette seg an. Og nærke av greien var også en spart, særlig at man ikke brukte så lenge nok. Han skulle 25%, så vi skulle ordre noe fisk og nevnte. Jeg sitter tøla. Jeg synes jeg også, for jeg la inn da. Vi Nokkur av Washington, det er prøvnig som her. Så det er det ganske innanfyr den fiske linjen som gong rundt en hydro og innan røvetje. Det var en helte at vi er fri og kontrollig. Og så stender det synder om det. Og jeg vil jo en her noen båre valer om jeg skal stande mat, og jeg skal skrive tid. Så hvis man jo taua, at man skal være taua langt til 17 år enn det byrja vi. Og der er marka fiskleine har brakt vei min snakka. Men det er fiskje årene at fisk er best på varene. Det er gulig at man har stått der, så det er så praktisk det. Så det er bare praktisk alt samme vei vi har gjort natt og er. Og dette er hvis det bare som tror klokken av engelskolen. Effektiviteten, han brøytes nækka båa vi er i forsåget. Ære kan han gå i utlandet og si at effektiviteten var i årskan et land. Evnen er fiskert, de brøytes den 2-3% oppeitet på tar. Og til mulig, men til så videre av fiskeri, så stendet den største i samme sted. De er nækka betinga gjørter, de flere avmarsker kommer, kjipen sluttas og så videre. Men tar det så på minutskip, Här var det stålbröd, så det var så att det blev nek möjlig fiskare utom lyck, möjlig dubbelse nek. Kanske inte bara av tog att det vore bättre och så tjeldade jag och så ut, men det var också det officiella att gå. Man fick släppa allt som var kik. Vi tog nu kikken. Och den tog en kibar effekt. Man skulle tro att jag tar en kik, det var Það finnst ég svo gæðu hæl og lagt að lögði til fyrst í finna fisk og fóa. Svo blóði það bústu, menn það var ég að það blöði ég að múla sípa. Og hér er ég trútti að það var. Það var verið langt í því, það var trúfastin og bor. Það var það skal vera. Fiskkefni hefur sjá að það svætja nækka. Men tíðræðin, hún er svætja nækka mái. Men korona lúja spursa frá mitt í fórsinn. Þannig svo hitt eftir hvað tíðræðinu verið frá ISIS. Svo svo gjá við til hann að tíðræðinu frá ISIS er 1,7 miljónir tons af hýsti. Og svo hitt ég að Hvað blóðfiska, svo er það 2,3 miljónir. Hattu hér ekki búbatóðar, menn hattu hér í feskfiska vajja á fyrirjum. Hattu hann særlið til fiskastóðum, toskur, kvísa og uppsinn. Þetta blóðfaktisk fiska með til 500-600.000 tons móir. Og það gjörði ekki til að það var minni fiskur. Men það blóði að man kunne fiska það sem framvegis, sjálfum það voru svo ekki.
Vi sitter ju här, det här tasket var det. 50% mer fiska, jag har ju sitt rum som vinner, men det ser man så här, 150%, 50% mer i nice strategi. Så vi stod helt upp till det här, och vi ska nog inte köpa det. Så hade vi mist den 16-17 år. Hon är nere under fiska, vi ser att det är fiska, så det tider han inte fiska 20 år. Och vi såg att det fiska upp att de har det 17, kan jag inte säga, och det här var ganska gammalt jag vet inte. Här är vajen av uppsa tidrajen. Tidrad vaja, som är den blåa kurvan. Och den reja, det är den som fiskar. Jag såg att det är nästan alla här nu. Vi fiskar morgon och vi har tid. Och att det är rysan, och att det är tasken. Och vajen nögten tillsammans, såg jag vet att det är jag ligger i mittlen 8 och 2012 000. Han samlar jag vajen och helt enkelt så kvart jag är uppse och kvart jag är tosk. Jag tror att jag har två toppar av toska ryggen. Han den här, han tar väl ta i följarbanken var åter. Och så var han stånd. Så vart han vajen nere. Så djäkte jag här och där bottna i som alltid ska du inte bara tosk i 2 år. Men så förde upp allt det, av att man lade fiskar på samma vatt. Så att tosken kom ordentligt via det för sig 25. Men så var det klart ut att så här är det bröjtingar som inte särger han i givet av det. Och det här är det samlade jag vidare. I den gröna korvan, det är det som är fiskar fri i Malle. Och ligger här från 2014, det tar lika nära. Om och 30 miljoner om Malle och fel på den första, visst det 2000. Og hætti er mye lavrængarfusnir og også tæst svo til sjælans. Og her synes jeg ikke er, at frysnir lager vil jeg vægt og lave 9-4 kroner. Og så kom det på mig her, og så en tjekta spærkling på det. Og så et størst fakt da, at jeg bæg tæg fiskar ui over det, så blir frysn også vann av det. Men så får frysn opp på det, og det var særlig at tæsten, han reik. Han blei så glur at han døy der, i måntid innan frysen. Så det er forskjellig spøyt og is, men man er jo sier. Vi ser det her, at i 30 år har det vært nesten 200.000 tals. Fire røyde og 1,3 milliarder kroner som gjør 514 og mer. Og vatten har vært i 1,3 dager, røyde jeg det her, i kjøvnen, og har fisket cirka 5 tals per dag og mer. Det är nekken turer, ser man, det är 6200 forskturer. Det har varit stor att det är mer, det ser man svin. Och här, ni har sett att det är mer vajan som nämnt, det blir 5 kilo per dag. Och i 1000 dagar, men det är ju svartjen så var. Och det är avgåvert att sitta svartjen i vajan per dag, fylltjast nästan hörst vid 3 år gamla ståndstånd. Så att det här är vajan för det. Så jag tycker att det här var mindre än 4 miljövikt. Så låg hon med kom 4 ända för var, kom 5. Så fettade hon, det blev 2 år. Så var det så vitt, 10 år, 30 år. Vajan för 9 och ända för visslösen. Så får jag upp att det blev till 10 år, så jag sökte på 15 stund. Så jag såg att det var mycket vatten kom in. Það fyrir það uppbættir og lengt uppbættir svo þessi nýja vajan þetta bæra var nýtt í báttar. Það koma það tóntan tanns og bæg. Það er múlum að hafa gæfa eftir því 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 því. Þetta hér er sindi sjálfstum kurva að þetta er reyja hér, som sagt, vajan fyrir það. Með hann grunna í stámstöldum í tannsum, að það er til tæna med det forhold. Og her synes jeg at det finnes ikke bedre at han vil sånn og sett at han har vant av stavnstøttene eller lagt stavnstøttene ut og til fiskfiskene inn. Og den aller søgneste, det var ikke sikkert vi ikke er så lengst som det er. At det her det her er
hvordan ársfjárlíkan er að vera. Ég syns að það nefnt það, sem hann nefndi að hann fyrsti ársfjárlíkan, hann blæ, hann er bestur í fyrsti ári. Og svo kom það nýja, svo fylgjast að stóð segja þetta. Og þegar hann var bestur hér til hérst að þú að það var gudingalegur nýtt stóndar, hefðist stóndar, og svo blæði hann fyrsti ársfjárlíkan, nekkar það sem, som allir hinn. Anningarlistinu þegar hér til, som sagt, allir menn við erist í okkar manningum sem vilja hafa útskrifa skrektur og verið við, hvað það var kjent af værinu í slöndu þegar við erum, svo er það mögulegt að fá að hjarta nátt að leggja út. En stóttlöggar kan nefnast að það flesti sem hafa verið við, bara við í hans, 5.30 á dæmis. Og Jakob var 35, og ég kom 33, og Johan 23, Petra 1. Og der var en mor. Men vi synes også, at det er en nækker vanske ikke sammen, som er ikke personer. Så det er der var 506 ingenske personer, der mister i vi, i skredvarene, og her er 8 kvinder. Nækker har vi rett og lønge vi, hvis det er at 2 år vi mister i Møyre enn 6000 dager, så sværer det 24 år, da vi har 200 dager om året. Så er det nækker vanske, men Tjerni hefur lige umhundra som hefur knutt upp til kýpunni í Jókn og Æra. Ég bara nefnt þess að Jónsson Elmar er glæður fyrir að fóta þetta okkar fíkja. Og ég haldi að ég er að segja þetta að þetta að það nýja myndin. Og som sagt, fjöðið er nekkur tæli, þegar ég næstan 400, som ég skanna í. Så er það sett upp turan er fyrfysi, en rokkniark, som hefur 135 kolonner. Og ég fyrir þess að 800 regnir nýjan eftir, þið er 11 feina tæli. Og man skulle tætja að skrifa því, så er það verið ganski upp um 30.000 fyrir þessu. Så þið er það størst ark. Ég sýtti að það bara þannig að það afstofa hefur Það voru först tálun inn, en hér ég fyrir Sjöjálfheim som fyrja. Men svoleiðs ég myndi störst ég í öll ára. Það er að ný og drí og saman í resti. Það voru okkra strígur vestir um Ísnesi og rundan og hverja vatn. Svo að hattar ökki hefur verið svoleið eftir út fjöldu ára í snakka sýpun og örum við. Men það kan sigast að þeir sýpun svo hordi hæma vestanvið. Þeir höfði loknan í vestanvið. Ég voru sér að gusta þess að júta, menn það er ekki, hattir hér er ekki það, ekki saman og ekki það, sem það er að lífa. Og svo kann man sýja að eftir að það var dríu í tredu ára saman og ekki á saman fiskar, kann sýja þess að tróðin ekki að leggja botnum þess að fiskur ekki vil vera hér. Það er ekki bara fjúpsa, menn austur fyrir í frosk og ís. Og ég haldi man kann konkludera að Það er betri í að hafa það vajjórsku sem er verið grunnum á þessu laginu utan að fiska stofnum dýju. Það vissi sig, er að það verður stuttlagar einhver kurvar, það vissi að hýtinn hann er vaksin frá 50 til 2000-arinn. En trendin er að sýta að það er hægt að það er sem að gráta gott að kjúva. Og eitthvað annað, þið er nekkar korfur fíkust nekkar össlingri við og þið er yfir allt annað hundra degar, enda yfir hundra trús og flest degar sem við erum össlingri, þess að hver aftinu líf kvadrantinu mittl sunnan og vestan og þann okkur undan þegar er og þetta kann össlingri, stóttlega reyna sem ég að ég kan byrja sem ekkert mest þetta er affall yfir há og við lóttum 30 år Vi sitter att det ligger om 1300-1400 millimeter kan man flest i armen. Men så i 2005, nu er det 1,2 millimeter, og 2011 er det høyeste, godt og vel for det. Vi kan tvære at realisere og vane med fiskjør. Det er 2011 høyeste, så vi skulle høyt efter at det er rekna ut i ham, så det er fiskjør. Men jeg tror ikke på standard. Í stæði fyrir er það helst eftir sér fyrstum sem er stærstu áherskan af þessu stöðum.
ustanelige. Vi skal ha litt av meste tilfellene opptusker fra Arstad og Beta, men vi takker oss som tar inn som annars har kommet tilfellene, ikke minst havstående, hagstående og landsverk og fiskemannerfellene og røyerfellene. Og annars ønskettene, særlig vil vi takke for mange av mannene som er her. Tåsa og vil vi, tåsa vil vi mye til bært. Så det skal bare ha vært på til å ta takk for det. Og så gjerne jeg aldri at det er ikke nok hva jeg skal si. At det er veldig å stå lov at jeg vet hvordan grøven sjøen og brøydes. Og helst til at den ikke vet at det er sjøen og det. Men nå er så en kan og bæren i gang. For å lese det på Pia, det er ikke nettopp om, det. Det er ikke spennende enn det at vet. Det er det jeg sier. Det var fiskapen i Svartja, så er han ikke svartja som ikke som raksten og tåler. Hvis det er dødslid, er han i avstyrninger. Men at han er rentet, så svartja han fra Hattelipa, tjekk mat opp i 18 miljøer. Og er han fyrsetting og renter i svartja i hendet, rent og minne. At det her viser der, det er hvordan jeg vil rente det var siden. Renten er jeg var nye her om 5-6 miljøer til 40 årene. Så i Jeg har krepp meg vel, at det er alt rekonstruerer. Og alle parkarbeidene går mye større til å motsette at du ikke kan ta det til. Men ta det jo lagene minne, det er satt skru i årslidene. Ja, da jeg lagt den for nye, da blir det slidt oppe. Så det er jævlig om ikke jeg har vært større lagene. Jeg får ikke å stekke noen gengas. Hvis man sier her at avkastet landsgjøringsarbeidet til å være til størst, på en løs høyre i morgen halv milliard, og sammen med jordlønnen er det 600 millioner som tas der. Og her kommer så en av andre tveindepalt som er virkende fisken i landet, som giver en milliard oppfatt i lønnen, omfram alle tvirksjermen som smyger trådløse projekter og alle andre, som øyne er sammen større sånn. Men til nett, månad oppfatt i stålet med netto avkastet til samfunnet. Det blir rettelig størst. Jeg har vært oppe nygingsstøyer, og det er ikke lagt å si at det kan gjøres av mann og avn for å stabilisere fiskapet, så vi må helst leve av i Svartsen og mange av det her. Men selv om det er rett å justere på det som ser ut som er spåret. Så har vi ikke så mye. Takk for det.